Oke, selamat pagi. Ketemu lagi ya. Hari ini saya akan membahas tentang libam terbaru dari Oriflame ya, dari seri The One. Color Adapt Lip Balm. Jadi dikatakan adapt karena dia bisa beradaptasi, teman-teman. Ini bagus banget. Saya pernah coba libam ini sebelumnya di conference Oriflame ya. Jadi warnanya memang unik, warnanya ungu. Ya, tapi jangan takut teman-teman, di bibir ntar nggak ungu kok ya. Ini adalah lip balm ya, artinya dia bukan lipstick sebenarnya, dia adalah pelembab bibir agar bibir terasa nggak kering ya, kemudian lembab. Tapi uniknya teman-teman ya, nanti teman-teman bisa lihat uniknya. Ya, jadi lip balm ini enak banget teman-teman. Saya pertama kali pakai di conference ya, waktu di cruise itu langsung jatuh cinta ya. Saya berharap menunggu-nunggu produk ini datang ke Indonesia, dan akhirnya bulan ini datang juga. Teman-teman bisa lihat, biarpun dia lip balm ya dan warnanya ungu gitu kan, tapi kalau di bibir dia tambah lama nanti akan menjadi warnanya jadi pink atau bahkan merah. Jadi seperti tadi ya, ini ya teman-teman bisa lihat, saya nggak pakai lipstick ya, ini cuma lip balm yang tadi ya, bisa terlihat warnanya warna pink, warna bibir ya. Jadi saya suka banget, kenapa? Karena saya termasuk orang yang nggak terlalu suka pakai lipstick ya, sukanya cuman pelembab. Biasanya saya cuma pakai tender care untuk merawat bibir, dan kalau keluar-keluar biasanya kalau nggak acara gitu saya nggak pakai lipstick ya. Tapi dengan ini saya jadi suka banget, karena dengan pakai lip balm ini bibir saya jadi lembab ya, terlindungi, dan juga warnanya bisa warna seperti lipstick yang warnanya warna muda, warna natural. Oke, jadi saya rekomen banget untuk teman-teman yang sama seperti saya, suka pakai, nggak terlalu suka pakai lipstick tapi suka pakai pelembab yang membuat bibirnya tidak kering ya, terlindungi tapi juga tidak pucat di wajah, di bibir ya. Oke, enak banget ini, jadi recommended banget dan wajib dibeli ya. Oke, sekian dari saya ya, jangan lupa untuk like dan klik tombol merah subscribe di bawah itu ya. Oke, sampai ketemu.